Hneiv zieqv mienh muoz mbuo, yie zanc dauh gorngv daaih zuqc nzengc lorqc, zien norm daaih juangc ninh mbuo nyei longc duqv, mv baac yie oix mbuox joux mbuo yietc zungv gorngv taux mv gaengh sienx nyei muoz-doic mbuo, hnamv taux gorngv ninh mbuo daaih gorngv naaic mv zeiz daaih gorngv gouv, mv zeiz oix gorngv doqc mbuo nyei aqv. Ninh mbuo gorngv naaic zien nyei wuov ndoh doqc sou. Naaiv Ging-Sou naaiv mv zeiz ndoh guaih yie yiem mbuo faaux daaih haih gorngv duqv benx. Haaix dauh haih gorngv Ging-Sou nyei waac naaic, dauh naaic ninh oix zuqc ndoh wuov yiem Ging-Sou nyei horqc, ndongc haaix hlang yaac maaih nyei cuotv daaih. Naaiv ninh gorngv nyei waac nor, ninh yaac mv haih ei ninh ganh nyei hnyouv gorngv lorqc, ninh zuqc ei Ging-Sou gorngv hnangv. Liuz tov mienh muoz, mv gaengh sienx mienh muoz gorngv, ninh mbuo naaic mv sienx, sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo la'guaih gorngv nduov mbuo la'haaix naaic, fai gorngv doqc mbuo la'haaix naaic, ninh mbuo za'gengh ninh mbuo haaix dauh yietc zei hoqc hlang yietc zei hiuv nor, wuov dauh yietc zei mv gorngv doqc mienh, gamh nziex mv gorngv zuqc mienh la'haaix, ninh mbuo mv baac simv gorx nyei aqv. Oix mbuo muoz-doic mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv, gorngv gaengh sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo Yesu mienh gorngv naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv doqc mbuo, ninh mbuo gorngv longx nyei jauv oc. Ninh mbuo beiv taux haaix nyungc longx nor, muoz-doic mbuo nor, mbuo gaanv jienv mingh longc aqv, yiem ndiev pou-doic haaix nor yaac zeiz nyei. Haaix nyungc ih zanc naaiv mbuo mienh yaac, Iu-Mienh yaac sienx Tin-Hungh naaiv sienx camv liuz, yaac maaih camv nyungc nyei buoqc zaangc, camv nyungc ziouv. Mv baac naaiv dongh naaiv Ziouv Yesu, tin-dorngh nyei Ziouv, mv dauh naaiv gauh zien jiex, gauh zeiz jiex. Yie mbuo mv deix naaiv, ninh mbuo deix fin-saeng yaac maaih ziex dauh nyei. Yiem mbuo Iu-Mienh maaih ih zanc yiem haaix norm dorngx yaac maaih fin-saeng. Ninh mbuo yaac zaah hiuv zaah zoux daaih gorngv, ninh mbuo mv zeiz gorngv doqc, ninh mbuo mv zeiz gorngv cunv mbuo, ninh mbuo gorngv zien waac. Ih hnoi nduov camv dauh fin-saeng yaac dengv taux tin-dorngh nyei Ziouv. Tin-dorngh nyei Ziouv se mbuo yietc zungv aengx bieqc hnyouv nyungc gorngv lemh tin-dorngh aqv, lemh deic nyuoqc, lungh ndau maanc muotc naaiv ninh nyei nyei aqv. Mbuo haih bieqc hnyouv naaic nor longx jiex. Tin-dorngh naaiv baamh gen ndiangx miev norqc naang haaix nyungc naaic, daaih ninh nyei, mbuo yaac ninh nyei. Aeqv nor mbuo ninh zeix mbuo daaih, mbuo ong-taaix mbuo maaih douc nor, ninh mbuo mingh dorngc jauv mingh. Mingh dorngc jauv mingh aqv, ninh mbuo nqa'haav lo za'gengh aengx daux nqaang daaih, ninh mbuo lorz mv buatc jauv nor, ninh mbuo aengx daux nqaang daaih, nzunc hnoi ninh mbuo lorz naaiv sipv mienv houv mienv nyei jauv zoux jienv daaih. Zien-zien nor, nduov Tin Deic Douh Sou da'1 zaang da'1 da'2 nor, da'3 nor, gauh camv nor, daaih doqc dorng nor gauh buatc lorqc. Mv baac yie dorh mienh muoz mbuo doqc yie joux naaiv jiex buatc jiez gorn nyei waac hnangv. Dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih yietc nyungc mouv zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuov gu'nguaaic mapv maengh mapv hmuangx nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuov, yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Da'faam, Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Hnangv jiex gorngv nor ndaauv haic, mv haih doqc, mv baac doqc mv deix bun mienh muoz mbuo bieqc hnyouv gorngv tin-dorngh nyei Ziouv naaic se Tin-Hungh, naaic se lungh ndau nyei Ziouv. Mbuo mienh, yie da'nqaang gorngv taux deix jangx mbuo mienh zaangc mienv naaic, mbuo nyei ong-taaix mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh mbuo mingh dorngc jauv mongh longh mi'aqv, mingh dorngc jauv mi'aqv, mingh zaangc zuqc ganh nyungc mi'aqv. Ih zanc naaiv ninh mbuo, mbuo haaix dauh bieqc Yesu nor, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo siang-jauv naaic, zien-zien Yesu naaic loz-jauv. Bieqc Tin-Hungh naaic sorc da'nqaang loz-jauv, mv zeiz mingh siang-jauv. Ninh mbuo tiuv mv joux waac mingh gorngv se, haaix dauh bieqc Yesu nor, ninh mbuo gorngv meih mingh siang-jauv mi'aqv orqc. Zien-zien nor mbuo tiuv daaih nor mbuo bieqc hnyouv nor, Yesu naaic naaiv lungh ndau, Tin-Hungh naaic naaiv lungh ndiev naaiv ninh zeix daaih. Aeqv, mbuo ganh baamh mienh naaiv, lungh ndiev mienh naaiv faatv nzaanx nyei mingh gorx, bun nyei bun fingx orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Kaeqv cuotv daaih, bun jienv fingx mingh aqv, zoux gu'mienh maaih gu'mienh nyei mienv, zoux jienv heuc jienv mingh aqv, mv jangx daaih nqaang lorz Tin-Hungh nduov mingh dorngc mingh hnangv. Tov mienh muoz mbuo caux jienv yie bieqc hnyouv taux gorngv naaiv, weic zuqc hnangv yiem nduov, yie mbuo yiem Meiv Guoqv bung wuov haiz ninh mbuo gorngv, Meiv Guoqv deic-bung nyei gouv naaic, ninh mbuo gorngv, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, zinh ndaangc naaic, naaiv meih janx heuc, mbuo heuc yangh yinh Meiv-Gaa naaic, yiem England deic-bung, yiem In-Guoqv deic-bung daaih nyei Janx, se zien zueiz deic Janx yiem naaiv deic-bung naaic heuc Indian. Indian naaic, nduov mbuo mienh waac mv maaih mv bei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, nduov mv nyungc Janx naaic, nduov mv zoux liangx-ndeic, nduov zuangx deix baav ndoih biu cang nzopv hieh ga'naaiv daaih nyanc hnangv nyungc, ziux norm yangh Janx fai ga'dorng liang. Naaiv deic-bung zien-zien naaic zuqc dongh nyungc Janx nyei. Mv baac mv diuh gouv naaiv se gorngv taux gorngv Janx-Baeqc naaic gaax, buonc nyungc Janx nor naaic gaax, mbuo yiem haaix daaih, ziangh haaix daaih. Zien-zien nor zungv mv zuqc naaic nyei, naaic ganh nyei deic-bung. Naaiv nyungc Janx nyei deic-bung liuz, mbuo beiv taux Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh ganh nyei deic-bung mv baac mbuo yangh, maaih douc mbuo yangh dorngc mi'aqv, mbuo gorngv, da'nqaang nor mbuo gorngv mbuo mingh yangh siang-leiz. Zien-zien naaic mbuo da'nqaang nor mbuo corc yangh loz-leiz. Aengx mbuo caux bouc dorngc mingh maaih norm caamx nor, aengx mbuo daaih da'nqaang naaic gorngv meih yiem haaix daaih nor, zien-zien naaiv Indian gorngv naaiv nyei deic-bung aqv. Naaiv se waac-beiv hnangv lorqc. Yaac jangx taux gorngv muangx daaih naaiv deic-bung nyei, Meiv-Gaa deic-bung nyei gouv naaic hnangv nor daaih. Naaiv bun mbuo jangx taux wuov Yo^han Sou da'3 zaang 19 ninh gorngv taux siemv, yie doqc bun muangx oc. Naaiv se Ging-Sou gorngv, siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: njang bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Mbuo muangx mv joux waac nor, njang naaic se Tin-Hungh ninh zeix daaih. Ninh ganh nyei deic-bung, njang bieqc baamh gen mv baac baamh mienh maiv oix zipv nyei. Mbuo muangx naaic, mienh kungx oix zipv gorngv-baeqc nyei jauv, wuov ndau wuov zoux orqv hnyouv nyei jauv hnangv, mv oix longc zien leiz, mv oix longc wuov sung-lamz nyei jauv aqv, oix ei mbuo nyei hnyouv hnangv aqv. Ninh mbuo mv zipv naaiv Tin-Hungh. Mbuo jiex gorngv mbuo mingh, mbuo mienh Iu-Mienh maaih norm camx nor, mbuo nyei ong-taaix mbuo ndaangc ndaangc wuov douc wuov, ninh mbuo mingh dorngc jauv mingh aqv, ninh mbuo da'nqaang daaih ninh mbuo gorngv naaic, Ov, muonc haic, bieqc Yesu se muonc haic. Mbuo zoux mienv zoux hnangv naaiv ei mbuo nyei hnyouv zoux. Ih zanc naaiv mbuo buatc gauh camv nor, mbuo yangh loz-leiz loz-jauv mienh nor gauh ei zeiz hnyouv hanc zoux. Mv baac bieqc Tin-Hungh mienh nor gauh camv nor, ninh mbuo za'gengh sienx nyei mienh nor, ninh mbuo ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei njaaux hnangv nor, bieqc hnyouv mingh liuz bun mbuo, naaiv se caangv gorngv hnangv, mienh muoz mv haih gorngv duqv muonc, gorngv siepv nyei hnangv, mbuo zuqc ziangh hoc hnangv. Nor jangx taux gorngv mbuo yietc zungv se Ziouv se maaih leiz siemv. Ziouv se maaih leiz siemv mbuo dauh dauh mienh fai laanh laanh mienh, fai nyungc-nyungc da'faanh zoux zuiz fai mv zoux zuiz naaic, Ziouv maaih leiz siemv weic zuqc ninh nyei nyei aqv. Weic zuqc lungh ndau naaic ninh zeix daaih, ninh zeix lungh ndau nyei Ziouv nor, nyungc-nyungc ninh nyei. Nor ninh maaih leiz siemv, ninh maaih leiz gunv, ninh maaih leiz mbuox. Nor cingx daaih mbuo dorngc jauv mingh, ninh buatc mbuo baamh mienh mv maaih za'eix cuotv aqv. Nor cingx daaih bun Yesu daaih, bun dauh daaih heuc Yesu benx mbuo baamh mienh daaih aqv. Heuc Yesu nor, yie haiz ong wuov baan mienh gox wuov baan ninh mbuo gorngv Yesu naaic lunx nyei, Yesu naaic mv gaengh gox. Zien-zien nor ninh mbuo gorngv joux nor ninh mbuo aengx mingh mangc go deix gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaic daaih, Tin-Hungh naaic daaih Yesu. Ninh daaih dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Liuz ninh mbuo dongh naaiv 2000 lengh hnyangx jiex daaih naaiv, ninh mbuo Tin-Hungh buatc baamh mienh mv maaih za'eix, mv haih njoux ninh mbuo ganh nor, cingx daaih bun dauh daaih heuc Yesu. Daaih duqv 2000 lengh hnyangx naaiv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zaangc mienv naaic mienv gauh gox, mienv gauh loz. Zien-zien nor Yesu gauh loz lorqc, mv baac ninh mbuo mv duqv hoqc bieqc hnyouv, ninh mbuo gorngv Yesu siang nyei, Yesu se lunx nyei. Zien-zien nor Yesu daaih dongh zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv aqv. Hnangv nor yietc zungv bieqc hnyouv naaic liuz aqv, ninh maaih leiz siemv. Ninh buatc baamh mienh maiv lamh kaux dorngx, maiv haih njoux ganh nor, ninh daaih bun Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, sueih mienh zoux doqc hoic ninh, zoux yietc zungv nyei zoux div mbuo. Ih zanc haaix dauh sienx kaux Yesu aqv, duqv mingh tin-dorngh naaic se lingh wuonh mingh, mv zeiz ninh nyei orv sin orqc. Mbuo sienx kaux Yesu mbuo yaac haih duqv baengc zorc longx, haih duqv mbuo oix jauv yaac haih maaih nyei. Mv baac zien Yesu nyei mauv, Tin-Hungh nyei mouz deic se ninh daaih njoux mbuo naaic njoux lingh wuonh. Mbuo nyei wuonh naaic mbuo hnamv taux mbuo ziangh seix zaangc naaiv mbuo buov douh nzauc norm baav douh fing, ndaix naetv mbuo zungv patv mv hingh aqv, ninh wuov mbiaatc. Nor se gorngv mbuo mv sienx Yesu nor, ninh gorngv Ging-Sou gorngv nor gorngv m'deix naaic zuqc buov, oix zuqc mietc mingh nor, mbuo nor haih diev duqv. Naaiv se mv zeiz gorngv nduov mbuo oc, nduov bun mbuo hnamv taux corng zingh hnamv mangc gaax. Zinh ndaangc maaih douc Tin-Hungh yaac mbuox norm hmuangv doic nor, heuc Noyaa nor, heuc oix zuqc jiex mbiungc-suiv imx aqv. Mv diuh mbiungc-suiv imx gouv mienh, mbuo Iu-Mienh yaac gorngv jiex nyei liuz, baac yie mv maaih qangx gorngv. Naaiv se hnangv Tin Deic Douh 6 zaang 9 nor mbuo buatc jienv mingh aqv. Mv maaih qangx gorngv naaiv, yie gorngv deix dien wuov bung ndau. Heuc mv poux, mv biauv mienh, mv dauh lov gapv poux nzangv nor, mienh corc mangc mv faaux mueic kuh jatv ninh. Gorngv ninh ga'naaiv hngongx ndaauv nzangv yiem zorng-nqaai liuz, nqa'haav gengh mbiungc-suiv yiemx, lungh ndiev mv biauv mienh duqv njoux mi'aqv. Ih hnoi wuov Ging-Sou mbuox mbuo lungh ndiev mienh heuc yietc zungv caux jienv ndaauv nzangv. Maaih hnoi oix zuqc maaih domh sic cuotv, mbuo hnangv nor biaux cuotv. Beiv taux ih hnoi mbuo buatc naaiv maaih hieh baengc zungv ndongc naaiv nyauv mbuo. Taux nqa'haav laai hnoi se gorngv wuov hnoi maaih wuom yiemx, ih hnoi nor Tin-Hungh gorngv wuom mv yiemx aqv. Tin-Hungh gorngv oix longc douz mietc. Naaiv baamh gen nyungc se gorngv douz mietc nyungc nziex gauh seix. Wuom yiemx wuov hnoi, wuom yiemx mbuo ndaauv nzangv haih bieqc nyei mv baac se gorngv douz mietc nor mbuo mingh bingx haaix. Naaiv se mbuox mbuo mienh muoz gorngv naaiv mv zeiz gorngv doqc, bun mbuo yietc zungv corng zingh hnamv hnangv. Naaiv benx longx haic nyei jauv. Liuz mbuo hnamv taux aengx gorngv ndaauv dien wuov, yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh mv baac maaih deix se sienx nyei, maaih deix se hnangv jangx wuov deix fin-saeng gorngv taux, maaih deix se sienx gorngv taux ninh mbuo oix guangc mienv hnangv, ninh mbuo oix minc zinh hnangv, ninh mbuo mv hnamv taux hoz hingv. Aeqv, Matv^taai Sou 7 zaang 21 ninh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix mienh maiv maaih dauh dauh, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei waac zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv se mbuo sienx daaih yaac maaih kang. Se gorngv mbuo sienx daaih ei mbuo nyei hnyouv nor yaac mv tengx mbuo. Mbuo sienx haaix Tin-Hungh nor mbuo yaac zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv zoux cingx daaih duqv bieqc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz ih hnoi yie gorngv ndaauv, mv yiemc sou gorngv ndaauv jienv mingh nor se buatc gorngv taux mbuo ih zanc ziangh seix zaangc mbuo dengv Yesu, dengv Tin-Hungh zoux haaix nyungc nyei mv baac taux nqa'haav laai hnoi gorngv Tin-Hungh gorngv mouz mienh taux Tin-Hungh wuov siemv nyei zuiz nyei hnoi, lienz jienv taux fai bieqc jienv baeng jienv douh mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh gorngv, Yie mv hiuv meih oc. Yie mv buatc jiex meih nyungc. Mbuo sienx gau, guangc gau ziangh hoc liuz mi'aqv. Bun mbuo hnamv taux naaiv gorngv, beiv taux mbuo ih zanc Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh mv maaih za'eix aqv, bun dauh ndoqc Dorn daaih heuc Yesu daaih, daaih taux mienh corc mangc ninh mv faaux mueic, zorqv ninh zoux daic mingh, ding daic mingh. Ih zanc aengx maaih ziex dorh fin-saeng mbuo ganh Iu-Mienh gorngv Iu-Mienh waac, Janx gorngv Janx waac, zunc buangv lungh ndiev. Se gorngv mbuo mv zipv mv dauh Yesu nor, taux nqa'haav hnoi gengh buangh zuqc naaiv nyungc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo haaix nor goiv duqv wuic orqc. Se bun mbuo hnamv taux naaiv, bun mbuo jangx taux gorngv, Tin-Hungh, jangx yie gorngv taux Yesu naaiv se Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Dongh Yo^han Sou 3 zaang 16 taux 18 wuov mbuo yaac jauv dauh fin-saeng yaac gorngv jiex nyei. Naaiv benx mbuo nyei nqa'haav laai. Tin-Hungh hnamv haic mbuo mienh, cingx daaih bun Yesu daaih. Haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Mv sienx se Tin-Hungh mv nyaangc ninh mbuo. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx daaih bun mv deix fin-saeng mbuo buatc haaix jaax bieqc naaiv Zoom haaix jaax duqv hiuv ga'naaiv gong-zinh fai laeh mv duqv, mv baac gorngv duqv meih sienx nor longx jiex gauh zic duqv yietc ziex cin zinh nyei aqv. Cingx daaih gorngv naaiv fin-saeng mbuo zoux cuotv naaiv daaih longx haic, naaiv gengh benx mbuo gorngv kuv haic nyei jauv aqv, longx haic nyei jauv. Liuz nqa'haav, yie gorngv nqa'haav laai se waac-beiv bun mbuo jangx taux maaih dauh lov nor, ninh gorngv taux ninh nyei seix naaic ninh mv nyanc jiex dungz orv. Beiv taux mbuo nyei mienh, mbuo mienh naaic mbuo mv sienx Yesu naaic, ninh gorngv Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo mv siouc, mbuo mv oix oc. Ninh mv nyanc jiex dungz orv nor, ninh zungv ziangh daaih gox aqv. Maaih hnoi nor ninh gorngv ninh seix aax mangc gaax. Wuov deix mbuox ninh nor ninh seix aax liuz, fungc ndongc naaiv kuv, ndongc naaiv maaih mueiz nor ninh siangx nyiemv nyei gorngv, feix duqv hiuv duqv ndongc naaiv kuv nyei nziouv nyei, yie nyanc mi'aqv mv zeiz. Ih zanc mbuo mbuox mbuo mienh muoz gorngv sienx Tin-Hungh naaiv gengh maaih lamh longc haic, mbuo zaah jienv mingh gengh maaih mueiz haic. Se gorngv meih hiuv duqv nor, meih zungv oix sienx ndaangc ih zanc meih yiem nyei ziangh hoc naaiv nyei. Orqc, se bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz gorngv jaav yaac mv zeiz gorngv doqc haaix dauh mbuo Iu-Mienh, mbuo lomh nzoih Iu-Mienh njoux laanh njoux laanh. Yie loc gorngv mbuo muoz-doic mbuo, mbuo nyei muoz-doic yietc zungv mingh nzengc aqv, zengc mbuo ganh hnangv. Mbuo hngongx fai ninh mbuo hngongx aah? Zuqc wuov funx nor, mbuo funx gaax naaic, ninh mbuo hngongx fai oix zuqc mingh siang-leiz. Ninh mbuo guai nor, ninh mbuo yiem jienv mbuo nyei loz-leiz lorqc nor, mbuo gorngv taux loz-leiz siang-leiz wuov oc. Ninh mbuo funx gorngv mingh bieqc Yesu naaic se ga'naaiv hngongx. Mv baac mbuo gorngv nor, gorngv ei Ging-Sou gorngv naaiv haaix dauh bieqc Yesu naaic se ga'naaiv guai. Tov zuiz oc, naaiv se Ging-Sou yaac duqv maaih gorngv nyei, mv baac yie mv dengv naaiv. Laengz zingh yie gorngv camv nyei, gorngv haaix joux ziqc zuiz, tov meih guangc mingh aqv. Oc, nqa'haav laai yie maaih mienh aengx mbuox yie gorngv, gorngv maaih mienh oix sienx oix hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh nor, mingh lorz haaix dauh nor aqv. Yie mbuox mbuo yietc zungv ih ndorm muangx naaiv mienh gorngv, mbuo buonv-laangz gorqv-zeic laangz maaih fin-saeng lorz haaix deix, mbuo gorngv mv zeiz nor, mv baac se gorngv hnangv ih lungh ndiev maaih mienh maaih deix laangz, mbuo mv maaih fin-saeng lorz nor, mbuo daaih lorz naaiv ih zanc naaiv, wuov ndau wuov, kaeqv fin-saeng mbuo, jieqv fin-saeng mbuo, mv norm naaiv Iu-Mienh radio naaiv, ninh mbuo hnangv nor tengx mbuo nyei oc. Yietc zungv bieqc hnyouv naaiv, laengz zingh.